Чӑваш Енпе Пушкӑрт Республикисем ӗмӗртен туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Культура, ӳнер, ӑслӑлӑх пур енӗпе ҫыхӑнусем йӗркеленӗ. Тинтерех Ӗпхӳре Пушкӑрт халӑх поэчӗн, социализмла ӗҫ геройӗн Мустай Каримӑн палӑкне уҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва Валерий Туркай та хутшӑнчӗ. Вӑл пушкӑртсен паттӑр ывӑлне чи ҫӳллӗ ту ҫинче хӑпартӑм эп кӗнекине халалланӑ. Нарспи поэмӑн хӑватне упракан йӑхташӑмӑрсене те парнесӗр хӑварман. Мустай Карим Чишма районӗнчи Кляш ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл «Долгое-долгое детство», «Не бросай огонь Прометей» тата ытти нумай хайлав авторӗ. Пушкӑрт халӑх поэчӗ, СССР патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Валерий Туркай унпа 23 ҫул каялла Шупашкарта паллашнӑ. Ҫыру ҫӳретсе туслӑха ҫирӗплетнӗ. Мустай Сафичӑн ал ҫырӑвӗсене чӑваш халӑх поэчӗ халӗ те тирпейлӗн упрать. Мустай Карим вӑл чӑннипех те пӗтӗм Совет Союзӗнче, пӗтӗм тӗнчере пӗлнӗ, хисепленӗ поэт. Пирӗн халӑхпа та Мустай Карим туслӑ ҫыхӑну тытнӑ. Вӑл Ухсай Яккӑвӗпе туслӑ пулнӑ. Вӗсем вӑрҫӑчченех паллашнӑ. Кайран вӑрҫӑра кӗтмен ҫӗртен сасартӑк вӗсем тӗл пулнӑ. Икӗ тус, икӗ ентеш. Петр Хусанкайпа туслӑ пулнӑ. Мустай Карима халалланӑ палӑкӑн авторӗ Андрей Ковальчук. Кӳлепен ҫӳллӗшӗ 6 метр. Ӑна йӗри-тавра фонтансем, илемлӗ клумбӑсем сырса илнӗ. Скульптор ӑна икӗ ҫул ӑсталанӑ. Пушкӑртстан чӑвашӗсен Ӗпхӳри вырсарни шкулӗнче Нарспи поэмӑн Нарспи ҫичӗ чӗлхепе тухнӑ Нарспи кӗнекен презентацине эпир ирттертӗмӗр. Питӗ йышлӑн пуҫтарӑннӑ, унта питӗ сумлӑ, хисеплӗ ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак кӗнекен Ӗпхӳри уявӗ халӑхсен туслӑхӗн уявӗ пулса тӑчӗ. Мустай Карим пултарулӑхӗпе тата ҫичӗ чӗлхеллӗ Нарспипе Валерий Туркай кӗнекисенче паллашма пултаратӑр. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.